Also Schwéngsoueren stinn um Programm. Schwéngsoueren ginn et elo ze knaen an mäin Tipp ass jo un sech och da e bësse Waasser prett ze stellen, well ouni Waasser wäert et wuel net goen. Ok, Waasser huet e schonn, Waasser huet en sech scho prett geluecht, dat ass gutt. Dann géif ech mengen, Kann ech ufänken? Du hëls d'Prüfung un, jo? Ech huelen se un. Ah, dat ass e staarken eisen Andy, ne? Also ok, da géif ech mol mengen, hopp, dann probéier du mol. Géif ech dir mol roden, d'Schwéngsoueren ze genehmegen. Do hu mer se stoen. Ah, do heescht natierlech rabäissen do an dat mol kleng kréien. Jo, mol kleng kréien, dat war eng gutt Idee. Ja, huel mol an de Mond, huel dat kleng. Ja, genau. An, wéi fillt sech dat un? Net gutt. Oh. No wat schmaacht et? Beschreif eis mol e bëssen de Goût. Oh. Oh, dat gëtt e ganz schéine Video, dat do, dat gëtt e ganz schéine Video. Wéi fillt et sech un? Haart an komesch. Wollt ech géif op Schanke bäissen. Ok, also hie wäert dat lo iessen während dem nächste Song an da kucke mer mol wéi wäit e kënnt. De Video dovunner natierlech och am Laf vum Mueren ënner xl.eldo.lu. Ass et gutt? Ah, zwee Ticket. Genial! Denk ëmmer un déi Ticket fir de Roggefield. Voilà, dat ass genau dat. Denk ëmmer un déi Ticket fir de Roggefield a sief kee Wendler! Eis Eldoradio, den Hitradio zu Lëtzebuerg. 7 op 7! Geet et nach? Soss. Packs de dat? Jo, jo, ech packen dat. Easy. Ja, dat ass natierlech lo net ganz, ganz evident, muss ech soen. Ja, geschnidde kriss de et wuel kaum. Ech ka mech erënneren, dat war effektiv och bei eis ganz, ganz schlëmm. Moies fréi, herrlech. Ja, also ganz, ganz lecker dat do. Da musse mer hei mol hopp kucken, wéi mer dat hikréien. An ja, e bësse Waasser. Wat mëss der denn mat mir? Oh Mann. Du muss natierlech net ganz iessen, awer du muss eis natierlech e bëssen awer beweisen, dass de e grousse Mann bass. Enke weisen, dass du och wierklech ëss. Na jo. Ja, dat ass effektiv dovunner. Voilà. De Goût, onbeschreiflech, oder? Also ech weess un näischt direkt Identesches, vun dohier kann ech mer net soen. Mä na gutt, schlëmmer wéi d'Gromper. Ah Mann. Ja. Ech muss soen, dat ass schonn zimmlech witzeg, wann een déi Prüfung net selwer muss man, dann kann een engem nokucken, dee se muss man. Mee et geet ëm eppes, et geet ëm zwee Tickete fir de Roggefield. Wat schlëmmt ass, kann een kann een net einfach ofschlécken. Et kann een net einfach ofschlécken? Nee. Ja, also ech fannen dat dote Stéck muss de awer nach ganz iessen, ne? Dat doten, dat muss de nach ganz iessen hei. Do ass ok, awer dat heiten, dat muss de awer nach ganz eranhuelen, ne? Ech kréien et net méi erof. Hues nach kee Brechreiz oder sou? Nee, mee den, den, also ech muss den ënnerdrécken. Ah ok, dat heescht dat hues de awer schonn. Ja. Wann s de dech iwwergëss, wann ech giff net op mech pult, hein, soss gëtt dat eng deier. Nee, mir hunn natierlech keen Eemer. Da garantéieren ech fir näischt. Nee. Schon eppes giess de Moien oder ass et elo dat éischt? Ech hat eng Schmier. Dat wäerte mer elo gläich gesinn, wat op där Schmier war. Am beschte Fall net, mee ech gleewen dat ëmmer méi. Ja, dat zitt se natierlech e bëssen auseneen, dat ass natierlech clever gemaach. Wéi am Goen. Also eng kleng Taktik sech hei zerechtgeluecht. Net sou evident. Oh Mann. So, ech meng du hues gudde Wëlle gewisen. Komm hei, huel eis nach dat heiten. Dat do muss de nach iessen. Huel dat dote mol nach. Also mir hunn e bësse Matleed mat der. Ech muss soen, ech hunn och e bësse Matleed mat der. Oh. Da géif ech mengen, komm, déi Prüfung ass bestane wann s de lo ofschlécks. Wann ech ofschlécken? Ja. Ma jo, do ware mer jo nach. Sou, mir musse kuerz eng Kéier schwätzen. Sou, ech hunn elo mol de Kopfhörer un. Ja, mussen natierlech eng Kéier schwätzen, ne? Schwätze muss mer eng Kéier. Mat vollem Mond. An, wéi gesäit et aus? Ech Ech hunn nach e bëssen eppes am Mond. Dat ass eis Eldoradio XL Ekelprüfung vun haut an déi ass richteg rot. Do freet iech schonn op de Video gläich ënner xl.eldo.lu. Also du bass un denge Grenzen de Moment, gell? Et geet ëm zwee Ticketen fir den Rockefestival. Wat ech nach net gesot hunn, wann s de eng Prüfung während dem Maachen ofbréchs, kriss de natierlech och keng Ticketen. Ah jo. Dat hunn ech mer einfach sou agefuert. Also du muss dat do nach ofschlécken, ne? De Video gläich ënner xl.eldo.lu. Da gläich och! Freeë mer eis op d'Helden. Denkmal! Bei eis! Net op den Teppech! Ja, also wierklech, et geet him net gutt, et geet him wierklech richteg schlecht. Oh nee. Awer. Oh. Voilà, also ech muss soen, d'Hallschent ass giess. D'Hallschent ass effektiv giess vun deem Ganzen. Oh. Hues schon eeke selb Schlëmmes missen iessen? Ähm, nee. Nee, wierklech net. Okay. Dat ass vun allem, mee nee. Okay, an domatter huet en ofgeschléckt. Et ass immens, déi Prüfung ass saugutt. Et berouegt dech jo net wierklech, wann ech soen, dass dat net dat Schlëmmst war. Bass du Witzer? Nee. Oh nee. Ech kee Waasser méi awer am Mond. Waasser kënne mer der natierlech ginn. Hu mer jo alles. Merci. Awer méi gëtt et net. An? Et gesäit ganz gutt aus. Spannend. Spannend, spannend. Net, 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 net. Du muss ofschlécken, dat ass ganz, ganz wichteg. Ganz, ganz wichteg. An et ass gepackt. An domatter ass se bestanen. D'Eekelprüfung ass bestanen. Eisen Andy huet se gepackt. Et war déi schlëmmst bis elo, gell? Jo, bis elo war et déi schlëmmst. Ok, also et wäert der nach schlëmmerer nokommen. Op jidde Fall en huet et gepackt an domatter gratuléiere mer Andy. Yes, tipptopp. Gutt gemaach, d'Prüfung ass bestan. Dir sidd zwee Rockefilticket méi no an du natierlech och. Yes!